lukorokno belaikai tambai mario kini hatung khaja khayei lamkastal ni khayei kini Sobita Deporma Bikram Deirupini football tournament nai kemani bagai ang yamrok class ningai nor jotono haksanga sibai yaharo sing balai tong thogo normogai obahai ke khatung khaja khayei sing khapang thogo kemani bagai sing obahai khaino sing norokno buskang Sandeo, 5 tarik Sandeo, sengkarno jotono lukorokno koyo, tinini o jorawono, jotono final match nai final ni bagai, o final match ni salo kabangma sini hani resapna kereng, borak hai resapnai, Botom, Usha, Orun, te kabangma rumi mura sing borak hai resapainai, apa ni bagai seng jotono lukorokno koyo a salo. Kaham kayai seng nailenang sini football match nailenang tai resam roko seng kana layanang khabak sak kalai seng ini balaga hambai sini media rokno tai joto media rokno ko bobo phainai buskang 5 tarik ne o match te norok joto no bisa awai khanya ni bagai kai balaga hambai norok ora phai manjak nei mani bagai Saro football man nahar utama men nahar utama actually o football mathmani ke oba hai o kaini reason tamo mainly sini siklarok kabang hamia lama means thekmani phasingo kabangma phasingo thangai yapri kasle tongmani bagai sini siklarok masang tebo khasrang rane bagai tai sini hawa kabangma thangkreng rok tongo oba hai ke sing kabangma thayo oba hai ke sing thangmani bising tei o tournament klaimani bising tei sabok kaham thang sing abo bosiu aboni bagai sing buskango wansuk tongo yamrok trust tengai je kaham thangnai nyo tei ba kaisa team klaina hanai aboni bagai sing oba hai ke sing kabangma thayo sing thangai tongo actually o thangma boktago o jara kami yang saya belai ke kemau kemani bagai sing thangai ini bagai oba hai klai Tahu tu jurus besar mes muter kanan ni. Actually taklai no kuila mani klayo taklai sektor kabang tu muter saja. Tini ba ingke ke 6 obo tournament muter jaga. Tai kaisa dairam kami golagati ngai tongo.